Silai Munhi Meghalaya Assam boundary Bhenanadi Munahin 2010 January Saaju Anakilo Panahitan Tuni Chana Tuni 2026 January Tarik 17 Chan Hichan Hapatai Lei Ho Yo Ting Le Kahin Vet Sa Ding Hin Anawe Pe Un Lang Lai Hi Kau Te Tokana Omwen En La Kaini Asam Lang Katung Hontan Kau Te He Tuni Chan Gia Na Umwa Hun Lei Hoi Ta Ta Na Bol Lo Tan Kiwan Te Su Tan He Aban Na Ve Te Anawe Kita Win Guwahati Assam to Meghalaya boundary Silanga Hucheng Ho Levin Hun Lei Ho Ai Ti Ying Tai Chi Kau Te In Payang Te Na He Ti A He Hucheng Wa Thei Phung Ho Hen Kuwa Phung Ho Leng Thei Chi Abat Room Hen Nga Ho Gan Chayang Chi A In Hen Chi Thing Le Yang Abol Len Thing Ho Ve Tang Hoi Thawi Into La Nom Ta Keu Lim Chi Mani He Silai In Nei Te Hei We Silai Sung He Ma Ho A Hen Chi Nao Nu He Chi Ho Fishery Yang Anei Ven Chi Ho Ho In Hei Ve Ven Chi Ho In Christian Revival Church Bhenanadi Ribhoi Meghalaya Chi Thei Pe He Tamul Ho Bagan He Lit Na Len Yeng Tai Kat Hen Phat Thei Bu Na Kidon Na He 2011 Kumakona Silai Ni Kilo A Itia He Thei Phung Ho Tamul Phung Ho Bagan Yo Nal Ta Ta Akisim Do Tai Lang Khuga Ve Kidate Yo He Tamul Bagan He Ti Yeng Tai Chayong Kiwa En Hiti Hin Gamla Noi Ni Kichim Ben Lang Gam Tata Api Ho Bagan Ani Tai Tam Khala Chi Su Ye Butte Lang Pe Yang Ho Bagan Chi Su Tai Bagan Hi Len Ta Kisim Do Tai Ho Ve Tao Tamul Ho Itia Han In Chiang Wa Tai Kau Te Ti Hen
Sisiri Jiko ai no Ipe ho tulang pong vekit ate bathroom latrine lang ho inung lang ho ai kit nen ji yong la pong lang yong he jo yong la pong hen ya bagan num su kit ne tamul bagan ho ya ta lang pe num su pen lang yong ho tamul chang yong sau sau về yong he si dầu phung anh này về si dầu vợ sớm mẹ bỏ hôn lệ tùy he tamul ga pula changlin ta ai nia thing lo la ya ti pha Jilanga he athupi pe na tamul wang he a product soin he cha ki wa ba hen kum khana he lakwal cheng mu ji hen tu awang he ho le honga chi en lang le ki to del thi na mong muon pi thei mong ni de tai abul noi lang khun yong sau savin ya si dầu phung yong la yong ga hoi la ya gam manga ko na gi ga suin ti khun lang ko chi suin lang pe lang pe tamul phung bagan su pe lang pe biga som lang ho wal mai ti Tunia dinga iti chan hi Meghalaya Assam boundary benano dia kaute ana chiang min ma ho kum som wal a chen nong wa chan bagana kisim do taun ta lungmong ta aga ni ta chi ga ve thi chu ne ajo na pe na dingen se ko hen na kon tungo in nei pa in nei no ko no bhabi na kon tungo se ka in nei pi ko u cha wa sila ya kan kho men ke ni asam lang ka ge ki don tan ama ne hen tu ni chanin na bol ne le ne the lungmon pi te so ta ve pathe ni agam phat the bu den amen adikit